Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ib tug noob xaus na, nws tseem tuaj pub nyuj. Mus nug seb nws lub npe hu ua li cas na thiab nws yog xeem Hmoob dab tsi na. Nyob zoo os noob. Tus nyuj nej tus los? Koj lub npe hu cas ne? Los, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Thoj yom? Tus nyuj no nej tus hauv tsev los yog yuav los? Yuav los los? Koj muaj tsawg xyoo lawm ne? Los? Loj siab tiag tiag cov nkauj no. Nej muaj tsawg leej viv ncaus? Ob leeg yom? Koj tus niam hluas lub cas lawm? Tseem me me xwb yom? Zoo nkauj tshaj plaws. Peb cov nkauj Hmoob Thoj. Kuv cov neeg ej na, cov no na. Koj siv fev, tus fev hais li cas? Xis xis yom, tsis muaj qhov thoj los? Level N ne, puas siv thiab ho? Los? Tus hluas nkauj no, tus ntxhais no nquag tshaj plaws lawm, pub tus heev nyuj no na, leej twg xav ua niam tsev, yuav tuaj yuav ua niam tsev los tau na. Noob, koj kawm ntawv mos dab tsi ne? Mos plaub yom? Muaj 14 xyoo ntau los? Zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg nyiam no tuaj nug tau na. Yog muaj neeg hu xov tooj rau koj no txais na. Txais, yog muaj neeg hu rau koj no ces txais lawv nrog koj tham na. Nej lub zos no hu zos li cas, zos dab tsi ne? Pham Mau yom? Hluas nkauj Hmoob nyob Pham Mau na, nyob toj toj siab heev na. No na, nyob rau toj siab xwb. Lub zos nkauj Hmoob nyob hauv lub zos Pham Mau. Noob, zoo siab os. Zoo siab thaij koj li duab na.